Титов Данил, возраст до 17 лет. 62, 62. Альга ташагты, Титов Данил. Рима, он зовёт куда? А где его найти? Где его найти? Нимбуевич, Нимбуевич. Где его найти? Ты же готовил уже. Я делаю ещё. 18-тай. Эдирхэн ябаад, Алдагнын ошоһоор 10-аад хоноһон. Тэмээгээ бэдэржэ, Тэрэлжэдын гол руу ошожо ябатарни, орой болошобо. Харанхы, һүни, хайшаа ошохобши? Хоолоод, сайлаад хонохо гэжэ майһанай эшэдэ морёо дүнгүбэб. Галаа носоогоод, гааһаяа агаагаад, сайгаа шанаад, ууха гээд ухаангүй сушаб. Саймни харин сай бэшэ, шүлэшэг, тоһолиг, шүлэн байшаба. Худхажа үзөөд, хуухын үһэн хуу бодошобо. Алгана, сурхайн араг яһан, харыт, харыт, араг яһан. Уһаа харанхыда удхажа байхадам, тушаан боложо, тоһоромни олоороо загаһад ороод байшаба. Амандаа золтой даа, азатайдаа баярлаа. Үльдэрһэн загаһанай өөхэтэй мяха садатараа эдижэ, санхантан алдаад, амаржа хэбтэтэрээ, тиихэдээ тиилдэжэ, эбхээлһээр уруугаа хараад унташаһан байнаб. Үүрээ сайража, үдэр болоһоороо хашаар муухай хашхараа дуулаад, тануулшад намайе тээрүү гэжэ хүхэеэ һанаад, һарбайн абаад, һарай бодоод, харан гээһэм. Харан гээһэм. Ой, ё-моё! Ходолгоо 52 бүтэнни хэмгүй ехээр хилдэжэ байба. Хахара хүрээ хазалсажа байба. Хагсарай удара таталсажа байба. Харагты, богсолдожо байба. Жалбагар аманайнгаа тоһо эдеэ, арбан хурганайнгаа тоһо эдеэш гээд нэгэниинь хашхарба. Дуугай бай, дүрбэһэн зоолиг, ходол иигэжэ хомхойрхоо боли гээд нэгэн хоёрдохинь шангарна.